Stworzycielu, o duchu przyjdź, nawiedź dusz miernych Tobie krąg, niebieską łaskę zesłać racz, sercom co podziełem z żądnych rąk. Pocieszycielem jesteś zwany, najwyższego Boga dary, Tyś namaszczeniem naszych dusz, zdrowuj żywy miłość, ognia żary. Daj nam przez Ciebie Ojca znać, dajmy i Syn poznany być, małżonkowie, przed laty zawarliście przed Bogiem sakramentalny związek małżeński, łącząc się ze sobą w Chrystusie na całe życie. Wtedy ślubowaliście sobie miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz trwanie we wspólnocie małżeńskiej aż do śmierci. Na znak, że coraz doskonalej chcecie wypełniać swoje święte zobowiązania, podajcie sobie dłonie i patrząc sobie w oczy, powtarzajcie za mną. Najpierw małżonkowie. Ja, Twój mąż, związany z Tobą sakramentalnym węzłem małżeńskim, odnawiam dziś przymierze małżeńskie z Tobą i ponownie ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Chcę wytrwać w małżeństwie z Tobą, w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. Teraz powtarzają małżonki. Ja, Twoja żona, związana z Tobą sakramentalnym węzłem małżeńskim, odnawiam dziś przymierze małżeńskie z Tobą i ponownie ślubuję Ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską. Chcę wytrwać w małżeństwie z Tobą, w zdrowiu i w chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia. Tak mi dopomóż, Panie Boże Wszechmogący, w Trójcy Jedyny i wszyscy święci. A teraz małżonkowie powtarzają razem. Pragniemy unikać wszystkiego, co mogłoby zniszczyć naszą miłość, i z Bożą pomocą chcemy uczynić wszystko, aby nasza rodzina była prawdziwym domowym kościołem. Amen. Bóg Wszechmogący, od którego pochodzą nasze dobre pragnienia, niech umocni waszą wolę i wspiera was łaską, abyście wiernie wypełniali święte ślubowania, dzisiaj ponowione, i zasłużyli na życie wieczne. Amen. Amen.